name umfundisi uSokobo James egameni lenkosi uYesu amen. Chief lay ministers and lay ministers egameni lenkosi uYesu. Saint Vincent ndibulisile egameni lenkosi uYesu amen. Ndibulisile ku Saint Bernard Mezeki amen. Mothers Union AWF Mary Magdalene Youth Guild amen. Saint Agnes amen. Junior Church Abakhi Ichoir amen. Generals amen. Media Desk Amagosa indwendwe esinazo egameni lenkosi uYesu amen. Abantu abekho kwamudini awubulisa namhlanje amen. Like nje ndibulisa lemine wrong yabona ndithi wame wrong abantu abekho kwamudini awubulisa Paulos amen. Kodwa ke bidathe sithi meyibazalwane ndibulisile egameni lenkosi uYesu ndibulisa umhlambi kaKristu egameni lenkosi uYesu amen. Yeah, andiphinde ndibulise kwamagildi apha. Sibulela uThixo bazalwane osasicangathise endleleni yakhe. Sibulela uSomandla ohamba nathi kule ndlela. Siphuma kwi-Easter ngoku sikwicawa yesibini emva kwe-Easter. Sathe thunathi uThixo. Silapha namhlanje ndihleli kula ndawo ndiyacinga ukuba kusaproclaimwa ivangeli apha ngumfundisi uJames kamandi futhi ngendlela epholileyo. Immediately kwaregisterisheka into ethi apha engqondweni yam yazi akukho rongo ukuqalela. Ngoba uthi uYesu xa efika abafundi bakhe bengakwazi ukubambisa inhlanzi athi thathani umnatha niwuphose kwelinye icala. And immediately enhlizweni yami kwaregisterisheka into ethi yazi akukho rongo tu uqala usuke from lento uyiqhelileyo uye kwindawo nendlela ongayiqhelanga kanti lento ungayiqhelanga yiyo le izawubangela into oba ufumane izinto zakho. Ndithi maniqale nje kuloo ndawo ukuba ukhona umuntu apha phakathi kwethu owoyikayo uqalela namhlanje ndizothi kuwe uyaqaleleka futhi usuke from lento uyiqhelileyo nalento uyaziyo uyawuqalela because bona baqhela ukubambisa kwicala elithile. Kodwa kuthi uYesu anibambisi because and lento ibangela uba nibulale kubusuku bonke it is because nifocuse ecaleni elinye elinilaziyo. So thathani umnatha niwuphose kwelinye icala sengathi ebengadlula athi thathani umnatha niwuphose kule ndawo ingaqhelanga uba nanhlanzi. Ndithi nje maniqale kuloo ndawo. Kule ncwadi yezenzo isifundo sokuqala ithi xa uyijonga kuleyo mfundisi uJames iBhayibhile ithi umsebenzi wabathunywa. Kule inguqulelo indala ithi izibhalo ezingcwele ifika ithi phaya incwadi yezenzo zabapostili. Kodwa xa ujonga kule nguqulelo intsha ifika ithethe ngomsebenzi wabathunywa. Ndathi xa ndiyijonga ndathi alright usukwa apha from itheory kuyiwa kupractical. Siyalazi sonke ke mosibali likaSawule laziwa nangabantwana bapha eJunior Church bakasisinomuntu ukuba uSawule ngulowa wabanekelwa ngenxa zonke eDamasco andithi. Nangoku sifumana kwesi story uSawule
esiya eDamasco. Futhi imission yakhe siyayazi sonke yayiyoba ayowutshutshisa amaKristu. Sihamba sonke apho. Yinto ayiqhelileyo musilesi siqhelo lento yokuba xa esiya edolophini ethile ngenani bantwana bam ahambe ayowutshutshisa amaKristu. So nakule game ke akukho nto yahlukileyo. uSawule usaya eDamasco uyokutshutshisa njengesiqhelo amaKristu. Cela singenisa abantwana baphandle. Njengoba esiya eDamasco njena uSawule eyokutshutshisa amaKristu, uthi xa ejongwa ukuba kahle kahle because kuba khona isizathu mosisokwenza into emntwini andithi njengoba ke enesisizathu soyokutshutshisa amaKristu, into awayeyicaphukela ngabantu abasuka kwinkolo yobuJuda baguqukele kwinkolo yobuKristu. Wayengacompromise uSawule ngenkolo nomithetho yamaJuda, wayemengqishi kuyo. So wayedikwa kakhulu ngumntu ongumKristu because uyayazi ukuba iChristianity iza nezinto ezintsha. Njengoba uYesu kumthetho wamaJuda usithi umuntu ba ukubetha apha kweqala wena phindisa kakhulu macala omabili. So ufika ke ngokuYesu nomthetho omtsha othi ukuba ukubetha kweqala yithini? Mnike nelinye icala. So uSawule wayengumuntu odlame kahle kahle, wayelithanda udlame olu lokuba abantu bazilwele. So yayimenza angami kakuhle ke ngabantu abaguqukayo baye kwinkolo yobuKristu. And yayisithi inkolo yabo ukuba uyakutshutshisa mtshutshise wena kakhulu. And inkolo yabo yile kaloku yayipha kwiRoman emperors apho kwakusityiwa khona itax kakhulu ebantwini. Awuthi uba ulihlwempu soze uhlume tu uyawuhlala ulihlwempu because into nayo kufuneka uyoyinikezela kusizwe. So uYesu ngokuyena uze nomthetho omtsha othi thandanani. uYesu uze nomthetho omtsha othi impindezelo ayiyo yenu kodwa yekabani yeyam. Uthi uYesu andizanga nokuzowuchitha lo mthetho wenu ningamaJuda kodwa ndizowuzalisekisa. Ukuzalisekisa ke koku kokuba asuse abantu entweni embi abase entweni elungileyo. Nansi nje lento yayicaphukela nguSawule. So yayintoni lento eyayibangela kwakhona amaJuda atshutshise amaKristu because uJuda wayekude kakhulu eDamasco. So yayintoni into ezawuchaphazela bona bezihlelele bengamaJuda endaweni yabo ade asuke uSawule aqonde into yoba makaqande iziziba bheke eDamasco ayokhangela amaKristu khona awatshutshise. Wayengafuni amaKristu ande. Amen. Ivamile lonto nakweli lethu ixesha. Khangela napha ku-social media abantu abaninzi bayashumayela pha. Ntona yena abazishumayelayo zenza iChristianity ngandi. Amen. Futhi bashumayela egameni lenkosi uYesu. Qha le ntshumayelo yabo yenza intoba ongaphandle angabisangena ngaphakathi. Okwesibini phakathi kwezinto ezininzi ezikhankanywayo kukuthi unify ukungavani kwamaJuda ngokubanikeza a common enemy.
le ingamaKristu. Because kwa amaJuda wona qala engavani. Qha kwawona ayesenzela intoba njengoba bengavani benjalo bengabendlwenye bavaniswe intoba betshutshisa bonke amaKristu. That was their common enemy, umKristu qha. Amen. So ndifuna uzicingele ke wena ukuba undawoni kule ndawo uhleli kuyo. Intoni lekuyunayithayo nabanye abantu nezinye inkolo nezinye izinto. Khangela uba kukho common enemy na. Amen. Sidlule bazalwane njengoba uSawule esiye eDamasco njena sesitshilo sathi mission yakhe yayiye yokuba ayowutshutshisa amaKristu. Kodwa endleleni yanqumlela ke ukibani. Endleleni bazalwane wadibana noYesu ovukileyo. Amen. Esesendleleni yokutshutshisa amaKristu torho ndiqinisekile zonke izixhobo zakhe ezipakishela intoba wona waseDamasco amaKristu uzawafika wabhubhise kuphele tu ngawo. Wathi engekafike eDamasco wadibana noYesu ovukileyo. That means asihlali xa sisithi bazalwane asikhonzi iThixo sengcwabeni thina. Sikhonza uYesu ovukileyo. Futhi asikhonzela ukuba izinto zingasehleli okanye singagaxeleki kodwa ithemba lethu ngamandla ovuko lwakhe. IBhayibhile iyayicacisa bazalwane ukuba uSawule wayengahambi yedwa ngoku wayeyotshutshisa amaKristu eDamasco. Qha i-steering yayinguye. Abakhankanywa apha ekuhambeni abanye. So iyafuneka intoba lo mntu umjongileyo ezi-steering sokuchitha ubomi bakho bakhona balapha ecaleni kwakhe abangabonakaliyo. And bazi-vessels ezistrongo nabo. So njengoba ehamba njena uSawule dibana noYesu ovukileyo. Hey bazalwane, ndithe xa ndiyifunda le ndawo ngaqonda uba this is too deep. Because ithi emveni koba edibene noYesu uqala banekelwe. Ithi la Bhayibhile ibifundwa apha ananokubona inkanyezina. Stars kwesiba wagqiba wawa phansi. Emveni koba ewe phansi siyawazi kumbuzo, Sawule Sawule unditshutshisela nini? Amen. Uthi uSawule xa ephendula ungubani wena Nkosi? Ubuza umbuzo wempendulo yaziyo. Because uyabuza into yoba ungubani wena Nkosi? Uyaphoxa kuYesu ngeke ndatsho ngenene. Naye uthi xa mphendula ndingulo umtshutshisayo. Amen. Uthi ndingulo umtshutshisayo. Sithetha ngoSawule otheni obanjwe uYesu ovukileyo. Wathi emveni koba ebanjiwe uYesu ovukileyo wazikhila uYesu kuye. Amen. Bazalwane kufuneka sibe ngamaKristu akhilekelwayo kuYesu. You can't be just uyakholwa but awukhilekelwa. Kufuneka ukhilekelwe nguYesu. Yazi xa ukhilekelweyo nguYesu uyakwazi ukwehlula nokubona izinto ezingekenzeki. Amen. Sicela ngabantu bawuphosa amathambo qha babonayo ndithi. Siyabona bazalwane.
forced fasting. Amen. Bavelapho ke aba bebehamba naye. Pofunda iBhayibheli ithi bamxwaya because kaloku akasaboni bebehamba nomuntu obonayo. Ithi njalo abamrhuqeli kwenye indawo, bamrhuqela kule ndawo ebeyokuyingcweleha. Ngoba i-transformation yakhe ipha kula ndawo ebeyongcweleha. Bamtsalela phaa eDamasko. Amen. Ukuba uzawufa makafele eDamasko. Ukuba kukhona into ezakwenzeka kuye mayenzeke ephi eseDamasko le yena ebeneshoni yokuba uyowuthutshisa uyobulala amaKrestu. Ndithi ke ngokulento xa ndiyijonga ndithi uyazi uba ngamanye amaxesha uYesu ungena ebomini bomntu ngendlela ethile. Uyakwazi uYesu ungena ebomini bomntu ngendlela ethile. And uyakwazi uYesu xa efike ebomini bomntu afike ngokwakhe enze inguquko ethe cwaka. Thina sikholwa inguquko engcolayo. Kanti khona inguquko kaYesu mama uMagunya ethe cwaka. Afike uYesu akungene athi ogqibanga kuthethisa 3 days. Ungathi, ungaseli, ungaboni. Because ucima ivision. Ye-eyesight yezwe. Ngela xesha i-transformation iyazenzekela. Ufaka ivision yokubona into zamazulu. Athi umbhali kwenye indawo ningabi saqunela kwizinto zalapha emhlabeni. Qunelani kwizinto zaphi? Zaphezulu. Funa ukuthi namhlanje sisathetha ngezi zinto. Kufuneka ugade abantu. Bagade abantu abakufaka bakunyanzele ngeyabo inguquko. Amen. Bakhona abantu abafuna ukukholwa ngendlela ethile ngoba bona babeguquke ngendlela ethile. Bamba your personal encounter noYesu. Nawe yiba nesakho istory to tell ngenkosi uYesu sikuxelelwa ngabantu. Amen. Dlule bungqineni babantu nawe zenze lo bakho. Yabona indlela right for amaKrestu kukuba ngokholo kuYesu. Kholelwe nje indlela yokuba uYesu unendlela zakungenisa akuzise ngayo ebomini bakhe benkolo yobuKrestu. Andithethi ngecawa mina. Phela ngokholwa kwinkosi uYesu. Ndirhalela namhlanje sigoduke usazi story sakho nalapho udibene khona nenkosi uYesu. Amen. Because uba ulazi ibali lakho kuzaba lula ukuphuma enkosini xa abantu bekunyashela phansi. But if you know your story, akukho nto ezakukhupha kuyo inkosi. Zingamana zenzeka nje kodwa ngeke zikwehlukanise naye. Nokuthi ndifuna ukuthi kuwe namhlanje ijeni yakho to uYesu i-unique. Iyafana bezona ijeni yethu apha. Ngoba sixoxe kwezitulo sizowuhlala ngendlela enye apha. Amen. Ayifani indlela yethu yokuza kuYesu. Eyomnye ayifani neyomnye. Sufuna si-acknowledge lonto unga-irritatewa into bingathi lo utsala kade. Ijeni yakho ayifani neyakhe. Mhlawumbe wena waziswa bobumnandi enkosini. Hallelujah. Xa nomisa umfundisi uJames apha chaza ibali lakhe loba wadibana kanjani nenkosi uYesu.
alifani nelomnye. Hallelujah. Part of the things uthi, when I lost my husband, kulapho ndadibana khona nenkosi uYesu, futhi ndadibana noThixo wasechechi andaphinda ndihlukane naye. So ithi lento kwa aba bantu bafana noSawule baguqulwayo yinkosi uYesu, funeka bajonge ukwenza kwabo kwabanye abantu. Ngoba ukwenza kwakho ungumKristu kungamenza umuntu angene ngaphakathi enkosini okanye kumkhuphele ngaphandle. Ndiyaziva ngoba ndithi ndizawuhlala phantsi ke ngoku, kodwa ndiyafuna ukuthi uyabuza uYesu, Sawule, Sawule, unditshutshiselani na? Uthi ungubani wena Nkosi? Emveni koko uthumela ke ngoku uYesu uHananiya. Amen. Siyamkhumbula uHananiya. Naye uHananiya kwanyanzeleka aqala aguquke phambi kobazi inkosi. Akaqalanga waba nguHananiya owazana nenkosi uYesu. So uthuma ke ngoku apha uThixo uHananiya ukuba ahambe aye kuSawule amxelele into emakayenze. Uyabona ke xa uThixo kuthuma abazalwane nantsenye into uyakulungisa kuqala. Ziba khona izinto azisusayo apha kuwe. Ikungene i-transformation ingafani neyabanye abantu. Book of Galatians chapter 1 verse 15 and 16 ithi enikweni kwakholekayo kuThixo owandahlulayo, kutsho ke ngokuSawule sele nguPawulos. Uthi ke enikweni kwakholekayo kuThixo owandahlulayo, bazalwane until asehlula uThixo. Ukuba nalani konba kukho imini manje uhlala endlini uziva uba uyafuna ukwenza into ethile but ukwehlula uThixo ufuna nje uhlale phansi. If you have never had that encounter, yokuba uthi ukhalela nokwenza into but umzimba uvumi, umoya ngcwele uthi hlala phansi nje, akuqoba uThixo, akwehlula uThixo. Akwehlula uThixo abemninzi uhlele rumini, uzive uyinto enyididi ngamanye amaxesha ungazazi nokukhalela ntoni, ukwehlula uThixo. Uzive une-peace within you, urhalela ukuhleka ungahlelanga namntu ngoba ukwehlula uThixo. Uthi uPawulos kule ndawo ke ngoku Galatians chapter 1, enikweni kwakholekayo kuThixo owandahlulayo kwasesizalweni sikama. Waqaba wandibiza. Masimamele ke xa umbiza ngantoni, uthi umbiza ngobabalo lwakhe ukuba amtyhile unyana wakhe. Awenzelwanga uba ube ngumKristu nje ohamba icawa. Ikhona le mission uThixo akubizele yona. Uthi yena uPawulos apha, mna ndibizela ukutyhila unyana kaThixo onguYesu Kristu ebantwini ngobabalo lwakhe. Ukuze ndikwazi ukumshumayela, ndishumayele indaba ezilungileyo. Ndiyafuna ukuthi bamba le ndawo ithi kwisenta ye-experience kaSawule yayinguYesu. Nawe mandirhalela ukuba kwisenta yobomi bakho ne-experiences zakho, whether zintle okanye zimbi, faka uYesu at the center. Experiences zakho mazibe noYesu phakathi. Because if your experiences zeze nawe nje uzimele geqe, you are going to fail on your own. Wabona uYesu ke apha uSawule anzukuyifunda kodwa wawuphinda ufunde lo chapter 9 verse 17
uza kuxelela uba uHananiya uthe xa efika kuSawule wamxelela intoba ngemfondini ndithunywe kuwe, ngulowo futhi uzityhilileyo nawe ombonileyo. Emveni koko wavuma izono zakhe uSawule, waguquka, wanikela ubomi bakhe kwinkosi uYesu, wagqiba wathembisa ukumthobela. Funeka sizikhangele sisahamba kakuhle apha kule ndlela yokukholwa ukuba ingaba wazivumana izono zakho. Amen. Okanye wathatha ngoze ecaweni. Ingaba waguquka okanye uhleli nje apha ecaweni. Ingaba wabunikela ubomi bakho kwinkosi uYesu ukuze ibe yiyo le ikulawulayo. Ingaba wasenza isithembiso sokuba ndokulandela ndikuthobele okungathi ngumtshato, kutshatiswa abatshati apha esithi ngenhliziyo yam ndikubeke. Andithi batsho abantu abatshatileyo? Kanene zanaye nasemitshatweni. Inguquko ke bazalwane isuka from the personal encounter. Hayi ucinga uguqukela umuntu osecaleni kwakho, kaloku iyenzeka loo nto bazalwane. Inguquko isuka from into wena that you have experienced, from your personal encounter noYesu. Uthogqiba ungene ebomini obutsha. Emveni koko kwaba khona ubudlelwane kunye noYesu, phakathi koYesu kunye noSawule. Uthi bubizwa ngoba uliphara kodwa utshintshwe igama. Uthi bubizwa njengombulali akutshintshe igama uYesu. Uthi ubunguSawule akwenze uPawulos. Nansi ke enye indawo endifuna sigoduke nayo futhi sifike siyishumayele pha ezindlini. Akabizi malungisi uYesu apha. Ubizi ilungisa apha uYesu. Akabizi malungisa bazalwane apha uYesu. Akaguquli izilumko neengqondi, kodwa uthatha into esisoni ayitshintshe ayithume futhi. Ayithume le nto thina siyenzayo every time sinenkonzo. Sithume kulihlabathi ngamandla kaMoya Oyingcwele ukuba siphilele, sisebenzele ukukubonga nokukuzukisa, zichekishe ukuphilela loo nto nyani. uSawule ke apha wayecimba utshutshisa amaKrestu. Nansi kuyajika ke ngoku. Bendithethe ngamaKrestu mosandithi. Apha uSawule wayecimba utshutshisa amaKrestu. Kanti utshutshisa abantu bazalwane. So as long as ungumntwana kaThixo wena, bayeke abantu nezinto zikutshutshise, because azitshutshisi wena, zitshutshisa uYesu. Kaloku bayebetshutshisa amaKrestu bezawuthini uYesu xa ephendula athi xa sithi Sawule Sawule unditshutshisela, bezawuthi Sawule Sawule uwatshutshisela nina amaKrestu. Xa uthi Sawule Sawule unditshutshisela nina, ungubani wena Nkosi? Ndingulo umtshutshisayo. So uSawule wayecimba utshutshisa amaKrestu kanti utshutshisa uYesu. Kaloku amaKrestu ngumzimba kabani? AKrestu. Uhambe uyofunda phaa kuchapter 9 from verse 13 and 14. Uthi ke ngokuthi kuYesu akacingi tu uSawule. Like landithi hamana uphazamela, ubizanga igama le-right, ubize igama le-wrong. Uthi ke ngokuHananiya xa uyijonga iresponse yakhe Magunya uthi soze uSawule aguquke. Andikubalela uYesu izinto ezenziwe nguSawule. Hayi bafunda iBhayibhile bazalwane. Akutsho mna kuthi iBhayibhile. Ithi uyambalela ukuba wenzele nale uSawule lo akacingi tu aguquke. Uthi uYesu kanti ndithi hamba iya phaa kuSawule. Kodwa ndiyamthanda kuHananiya uthi noba
soyika ke bethunani kuba uyeqonda bathini uyothini ngoku uYesu ndithuma emntwini obulala amaKristu mna njengomKristu uzandithini. Bayakwazi kabantu ukukugqibela uyilonto kanti wasukayo kulanto ubanjwe ngamazulu. Amen. Athi uYesu esithi lo muntu sisitya somdongwe ndiyavuma ndisiphathisa indlebo yam athi uSifokazi soze ubani futhi ndibe nazo nezizathu. Athi uYesu ewethu ndithi kuwe iya kulo muntu ngoba kayiyo le nto ucimba useyiyo. Ndikhalela ke sibe ngamaKristu amthobelayo uThixo. Khalela sibe ngamaKristu abalandela inkolelo kaThixo kwindawo ezinzima nangamaxesha anzima. Because linzima ixesha uYesu ambeka kuHananiya lokuba iya kuSawule ubuyaziqonda esiya nje phakathi kokuphalo kokufa nophila. Waya ke anyway. Funa ukuthi ke kuwe namhlanje in case uyoyika nawe bamba into ethi ukholo kuYesu luzisa blessings. Uzawuncipha ke ngoku amen ndiyayazi. Ngamanye amaxesha ukholo luyayizisa isafari. Amen. Safarishe ngenxa yokholo. Uqonda le nto ndiyisafarishelayo ayonto yakwami yinto yasenkolweni. Safarishe ngenxa yokholo. Sometimes uyakholwa but there is no acceptance from abantu nabo endleleni. That's suffering your call. Uthi uPawulos ndiyinto endiyiyo ngenxa yobabalo lukaThixo. Luthi ubabalo lukaThixo xa luku-elevate from the ground lakubeka kwenye ileveli bathi abantu ayokaThixo le. Hallelujah. Because abantu they do not understand xa uYesu efikile ebomini bomntu the life will never be the same. Awucingi uthandaza ngendlela ukuthandaza ngayo ungekadibani noYesu. Hallelujah. Ufuna ukuthi ke kuwe uThixo bazalwane usibizela kwi-commitment not kwi-comfort. Anindivanga? Did uYesu sibizela kwi-commitment? Commit yourself. Sukufuna uba comfortable. Amen. AmaKristu amaninzi sikholelwa to be comfortable. Namhlanje ndizowuthi kuwe ayinoxesha lokuba comfortable eli kodwa lixesha lokuba committed. Be committed man ezintweni zikaThixo. Be committed sukuya ngoba besiya ihlwele. Hallelujah. Be committed on your own. And would you work out your salvation with fear and trembling? Ungoyiki bantu kodwa usoyika uThixo. Yabona ke xa uzazi ba ubizelwe to be committed not to be comfortable. Iya applya kuwe lentithi uThixo uthembisa ukuba nawe throughout the suffering. Your call. Awusafarishi nje wedwa. You suffer ekhona uYesu. Amen. Athi yiziseni kum yonke imithwalo yenu. Mna ndiyakunithwalela yona ndininike ukuphumla. Akacingi ke aluyeke ubabalo lwakho kanye ubulawe likrele lenhlupheko ungowakhe. Le theme yale season ingothando bazalwane. Andikwazi ukuhlala phansi ndingachongo intoba as much as uHananiya wayenesichiba ngakuSawule, as much as uHananiya wayemoyika uSawule, kodwa wathi xa efika kuye wambulisa ngothando. Ambulisa ngothando. Funa ukuthi kuthi maKristu
akusoloko kulula uthanda abantu. Wes xa siboyika besenza into ezoyikisayo. Okanye sibathandabuza because uHananiya wayeluthandabuza ukholo oluYesu athetha ngalo lukaSawuli. Kodwa ndisamile kwinto ethi masilandele uYesu nemimiselo yakhe. To John chapter 13 verse 34 ndinewiselo umthetho omtsha wokuba thandanani njengoko nami ndinithandileyo ukuze nani nithini nithandane. NjengoHananiya ke bazalwane owabonisa ulwamkelo kuSawule wamasharisha to the body of Christ. Bayangena abantu nalapha enkonzweni baphume kungekho nomnye umuntu oyothi kuye uqolo lwenkosi malibe nawo. Amen. Because umuntu ugada isiqu sakhe neterritory yakhe. Nangoku apha enhlizweni yakho you can't wait to be kawuphume so that uyohaga lo muntu umqhelileyo nalo muntu umthandayo. Amen. Kukho abantu abangena apha ngalamnyango who are longing nje for umuntu ozawuthi uqolo lwenkosi malube nawo ungakhange uthethe nto. Hallelujah. And yet sithi sithume kulo ihlabathi. Sizawuthunywa njani ehlabathini kunzima uqala apha ekhaya? Hallelujah. Awukwazi ukuyobonakalisa uthanda emntwini ongamaziyo nongamazi nongazange wambona kunzima uthanda umzalwane wakho lo uhlele ecaleni kwakho. Awubonakaliswanga ngezi zinto zonke ezityhilwa ngomoya oyingcwele. Kodwa ndithi inguquko kaSawule bazalwane bami yamenza angenwe ngumoya oyingcwele. Ukubona kwakhe it was the Holy Spirit. Ukukwazi ukuba sustained angathi for 3 days it was the Holy Spirit. Wangena eDamasco xanigqibelisa. Wafika eDamasco bayokhangela amaKristu. Khangela emveni kokuguqula uThixo ukuba ukhangela obani. Amen. Ungathi seluguqukile uphinde uhlale kwimbutho zabaxoxo. Ungathi sowuguqukile uphinde uhlale in your old habits. Maqala ukuba xa uguqukile siyatshintsha isimo. uSawule uthe awuguqulwa nguThixo wangena eDamasco wakhangela amaKristu. Kule geme engawakhangelela ukwatshutshisa kodwa wakhangelela ukuba afellowship kunye nawe. Ithi wangena etempileni wayobalisa ngoko yena akubonileyo. Okugqibela kuthi bazalwane sibiziwe ngosisonke ndithi. Ukhona umuntu ongabizwanga la? Sibiziwe sonke. uSawule wahlala namanye amaKristu njengoba senzile nathi apha enkonzweni. Phambi kokuba uSawule sibambe ke le ndawo aqala iministry wahlala phansi wafundiswa ngofunda iBhayibheli. Akathanga ngenxa yobebanekelwe zonke izinto zakhe zenzeka wavela wathi ngibiziwe mna therefore I should be ordained. Amen. Waqala wahlala phansi wafundiswa futhi wafundiseka. Amen. Akathanga ngentshumayelo eyi-1 ayishumayeleyo yena wazibona fit for the ministry. Wahlala phansi wafundiswa. Ndifundise ibandla ke ngokunami ukuba ibalulekile inkonzo yokufundiswa bazalwane. Emveni koba ufundisiwe akuprepare uThixo ngoba ukungafundiseki kuyingozi.
uYesu akwenzileyo empilweni yakhe. So zizinto ezimbini ezahlukileyo ezi zokuba ungqine ngoba undibanekela uYesu wandisindisa uthi uhlale phansi ufundiswe emveni koko unikwe izixhobo zokuyihamba indlela. Afuneka siyingxamele iministry. Andithethi ngoba ngumfundisi ke mina libazalwane. I'm talking about ministry because ithi iBhayibhile abanye babekelwe ukuba babe ngabafundisi. Abanye babekelwe ukuba babe ziprophets. Abanye babekelwe ukuba bizani niyayifunda iBhayibhile nani? Ngabavangeli. Bizani, there's fivefold ministry. Hayi wonke umuntu ufuneka ngumthandazi. Amen. Befundisi bami fivefold ministry thini, some are teachers, some are prophets, some are evangelists, some are shoda lethu. Okuthiwa ngumama uJames ozazi. Ikhona lapha eBhayibhelini into nayo ibandla lonke lenziwe la libandla. Amen. Ukithiwa kuthiwa i-fivefold ministry bazalwane and neliphina ibandla nowuphina umzimba kaKristu ukuba operating nge-fivefold ministry ikhona into that is lacking. Funeka bakhona abantu ababonayo baprofete bazalwane ebandleni likaKristu. Amen. Mandigqithe ke apho ngoba sonke silibele. uJohn chapter 21 ekugqibeleni zange abalahle uYesu abafundi bakhe kuba babembalekile ngexesha lokubethelela uNkulunkulu. Ntonayo wathi xa efika kubo wathi reach out to them. Wathi reach out ufika kamnandi yabona imandikela nyoba akuposition uYesu ufika kamnandi kubo bese engxakini behalela ukuba bafumane inhlanzi. Lonto ke kuba khona lo muntu umnye endaweni ekucaba kuyawulandelwa yena because the very same Peter obe active ngexesha uYesu ekhona ikwanguye noThebe ehleli wathi ngihamba ndiyoloba mina ngoku. Siyayifunda iBhayibhile balandela nabanye bathi hayi nathi masiyoloba dololo ababamba isinto. Kulapho ke ngokazowuthi kuye kubo thathana umnatha nophose elinye icala. Isuke lapho ke bazalwane lento ibikhile kule kum ithi akukho wrong uqalela. Akukho wrong ukutshintsha iposition. Akukho wrong ukubona uba xa ingasebenzi le uyiqhelileyo ubuze idirection kuThixo uqalele kwentsha. nguYesu aphoza nesolution kubantu bebemlahlile. Funa ukuthi kuwe nawe ke kwaba bantu bobalahlile kuba lento two way naba bantu bakulahlileyo ukuba isolution yezinto zabo ikuwe release it. Ngoba amaxesha amaninzi sibamba izinto zabantu esizinikwa nguThixo ngenxa yento ba wayendenze. Amen. Ukuba in that office funeka inguwo sayinileyo nokuba wayekwenze ntoni sayina. Nathi sometimes we get tired. Sifuna ujika bazalwane xa izinto zingenzeki kakuhle bomini bethu. Kodwa namhlanje assurance yothando lukaThixo luthi thatha umnatha uwuphose kwelinye icala. Siyathandwa ke nguYesu. Futhi usithanda njengoko sinjalo. Bambelela lapha kuye unganikezeli. Uthando lwakhe lomelele nokufa. Lubiza nabani na ambona enokumcoca afaneleke kubizo lwakhe. Xa uYesu efikile empilweni yakho kululama kuqubude nekumkani. Besingasivanga isifundo sesibini Revelations chapter 5 verse 14 kwaqubuda amadoda amakhulu
And therefore ndifuna ukuthi empilweni yakho, at the mention of the name of Jesus, yonke into iyalulama. Ekubizweni kwegama likaYesu, yonke imimoya iyazola. Ekubizweni kwegama lenkosi uYesu, izinto ebezingaqondanga uyaziqondisa. So ndifuna namhlanje ugoduke ume isibindi sokuba ndingulo uyabuza kwenye indawo ukuba ungumntu umnina lo ululanyelwa naselwandle nangemoya. Amen. Akanqothwa futhi akangcithwa bazalwane ongukaThixo. Hamba ke lenkosi uYesu kwizinto ezikuxakileyo azimxakanga uThixo. He is God of impossibilities. Whatever seems so hard in you, nikeza nje yena enza umthwalo ube lula. Uthi Jehova yami ilula nomthwalo wami uyathwaleka.